Kayun Dang Hyang miarsayang. Duk punika sabda makanya manis, Ida Anak Lingsir mirengang tutur I Juru Kemit punika. Warmani daweg masemu asri. Tur maning warnan Ida makalias asri pisan. Raris Ida mangandika. Tan mari raris Ida ngamedalang pangandika. Miaktayang pariundung. Ngadarang saparindik Idane punika makasami. Uduh jero juru sampat. Uduh jero juru sapuh iriki ring pura. Mangda uning. Ne mangkin titiang pacang medahang mangdane jerone uning. Yuktin bapa sang pandita. Kawiaktian pisan bapa wantah pandita kesah saking Jawi, dwipa ka jagat Bali.